ສົມຈຳລານໃນພຸດທະພໍຕະບູນປະການອາຍຸວັນນະສຸຂະພະເລະໂປຕະບູນປະການນີ້ສົມກາດມີດອນປະການນາປະຄຸນຈະອົງມະຈັກແປອະນຸຄຸນສົບກົມປົງຕາຍແປວິໄນທໍປະທໍມະທໍສົບກົມປົງຕາຍປະເທຣານຸເທຣະກຸປະອົງ ដែលគុំក្នុងកម្មវិធីបុណ្យបញ្ចុះខណ្ឌសីមាឆ្លងសមិទ្ធផលនានាវិធីកាន់អង្គនិងស្រោចស្រពសុខន្ធវេរីដែលស្ថិតនៅក្នុងវត្តអង្គជុំស្រះឈូកដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិកោះត្រមូងឃុំបឹងសាលាខាងជើង ស្រុកកំពង់ត្រាចខេត្តកំពតកម្មវិធីបុណ្យដ៏ឱឡារិកក្រឹកក្រេងបានប្រព្រឹត្តទៅពីថ្ងៃក្នុងថ្ងៃនេះបរិបូរទៅដោយធម្មកថាសំដែងព្រះធម៌ទេសនាកុសលចេតនារបស់ញោមញាតក៏បានបំពេញជាហូរហែមករហូតដល់ពេលនេះ ត្រូវខ្ញុំប្រកាសរណាអាត្មាភាពទាំងពីរអង្គទទួលភារៈភ្នាក់ងារក្នុងកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យបញ្ចុះខណ្ឌសីមានិងឆ្លងសមិទ្ធផលផ្សេងៗនៅក្នុងវត្តនេះប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយខ្ញុំប្រកាសរណាអាត្មាភាពក៏សូមសន្តោសប្រោះប្រណីខន្តីអភ័យទោសសូមឱកាស អំពីព្រះមន្ត្រីសង្ឃនៅក្នុងខេត្តកំពតព្រះមេគុណខេត្តកំពតព្រះអនុគុណស្រុកកំពង់ត្រាចព្រះវិន័យធរព្រះធម្មធរព្រះចៅអធិការវត្តអង្គស្រះឈូកវត្តអង្គជុំស្រះឈូកព្រមទាំងប្រគុណមកព្រះអង្គម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែលបាននិមន្តមកចូលរួមនេះ សូមឱកាសដើម្បីសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនាទៅតាមការចេះចាំតិចតួចស្ដួចស្ដើងព្រោះថាវស្សាក៏ខ្ចីវ័យក៏ក្មេងសម្លេងក៏វាមិនតាន់ល្អធម៌ចេះចាំក៏វាមិនតាន់ល្អិតថ្ងៃនេះបានមកជួបញោមញាតនឹងជិះហួសទៅដល់ផ្សារកំពង់ត្រាចហើយរវត្តមិនឃើញទៅឈប់សួរគេនងសួរចំអ្នកដែលគេអត់ស្គាល់ទៅទៀត បើកមើលផែនទីទូរស័ព្ទនោះវាថាវត្តនៃឈ្មោះថាអង្គជុំស្រះឈូកនឹងមាននៅខេត្តកពតនោះមួយដែរមិនទៅណាមកនៅនេះទេចេះសម្រំតរកឃើញនៅឯណេះសោះឥឡូវបានមកជួបញោមញាតហើយក៏មានសេចក្តីរីករាយរំភើបដោយសារឃើញញោមញោមញញឹមដាក់ អាត្មាចំណាំជីអូនអាត្មាទៅណាក៏ដោយបើបានញោមញាតតែញោមមិនញាមដាក់ទៅដូចមានសេរីសួស្តីហើយបានប៉ុន្តែបើមើលទៅញោមញាតហើយធ្វើមុខស្មើស្មើដាក់អាត្មាអាត្មាខំទាញមាត់ឲ្យស្មើមកវិញដែរឥឡូវជ្រុលខ្លួនអង្គុយស្ដាប់លោកទេប៉ុន្តែទៅហើយញោមមកឲ្យលោកទេកើតក៏ដោយមិនកើតក៏ដោយចេះតែទ្រាំឲ្យតលចប់កម្មវិធីទៅណាញោមណាកុំអាលនិយាយគ្នាកាត់អីចុះឡើងមាត់ចេះចាចឡើងចុះឡើងចោលលោកអីណាព្រោះក៏ដោយមិនព្រោះក
vì xe pinh chất cả đói mình pinh chất cả đói truông tới cổ rụp tới bà thò tới bà nát. Cô dạy tôi là chọc cầm vị thi tới chạm chân nha nhóm ná. Hay ạ thầm mà từng phì ông nâng xong xìa xài khăn tay ạ phay tu bà miên cùng hộp khó chôm chôm rùm lông trọng ná. Mê ta sân tóc bọc bà nây ạ chìa xài khăn tay ạ phay tu xong bà kênh bô nâng xong chìm ra ơn bô. Nẹ mô ta sư phê kẹ vẹ tàu ra hạ tàu sà ma sàm bụt hạ sạ. Nẹ mô ta sư phê kẹ vẹ tàu ra hạ tàu sà ma sàm bụt hạ sạ. Nẹ mô ta sư phê kẹ vẹ tàu
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมอามาสยารัตถัสสะรัตนัตตยัสสะสาธุกัง เนโมอเมกาเตตัสสะตัสสะวัฏฐัตตยัสสะเปนโมการัปปะเพเวเนวิกัจฉันตุปปัตตวีโดยอนุเพียบในกิริยานมัสการถวายบังคมจมปูคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะอังมัจฉะโดยสิกใดกรุบดาสังขารแบบใครแต่ปัณณะนุก ក៏សូមឲ្យកើតការចម្រើនជាពរជ័យដល់ប្រការណាប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ព្រះមន្ត្រីសង្ឃនៅក្នុងខេត្តកំពតព្រះមន្ត្រីសង្ឃនៅក្នុងស្រុកកំពង់ត្រាចនិងថេរានុថេរៈនវៈភិក្ខុសាមណេរគ្រប់ព្រះអង្គសូមសាងភ្នួសពោះបានយឺនយូរមានសតិមានបញ្ញា ศักษากัมปีใดกาปตรัยเลตรัยโลกปตรัยไวดอกหอกเมปโยอัฏฐกถากัมปีใดกาเมียนปัญญาพลื้อทลารุจะตกตั้งหลายตั้งปวงอายโยมเยตั้งอ๊อกตั้งโลกอาจารย์คณะกรรมการญาโทแดนใดมนตรีภูมิคมกรมจำนวนจำตบสังกัดบัลลัดสรอกสันนิสกองฉลอกปุลิสเสนายุทีลกรูเนี่ยกรูนิยุสลานเนยิกากะไวบันดัดอัฏฐกาวัตนิสัตปัญญวรกรุบจวนธนะตั้งอ๊อก ก็มาเอาเมียนจมือเชื่อเปียดเปียนเพื่อตำนาตีจัดตีชงายสกายสบายจัดอัดเมียนอุปสรรคครูธนากลับลูกตามตึกตามตุ้งก็มันลงก็มันเล็กเตอร์พรางอเมริกก็มันเมียนอุปสรรคครูธนายนห้องสมัยโยมเย็นสกปรกเพียบหล่อก็มาเอาเมียนจมือโกนจางรัวตะตัวเตียนเมียนปานการการเวลกุมตะเจ้าตะจมเชียงรอโหต่อเตอร์สมประเกณฑ์ปอนังสมจำราอันปอ ลมตักปีนี้เติมเติมสัมดายประทอเทศนาโยมเย็ดพุทธบรสัตก็บานเคยครับประเทระได้เติมสัมดายประทอนั่งเมียนดอลตะปีมาอังคังนอกแต่เมียนแพะตราประปรมยันยมประไพรสำรอสระสังหาเวียจ้าปิรูปแอมละไฮมโยมเย็ดสกอลไฮเมนเต บสกอลไลฮาวปนียมโลกอัตรังอาธมาลือตะเกฮาวมัดคลาสเต้ดองเปล่าลายมาดองปลายเหล่ามัดเต้นะคลับลือได้โยมเย็นหาอาธมาตาหาอัตรายปลายซอปนัลังดังเงียลางดอลไอให้ได้จำโลกอุติสเนียมครูนปองปันได้กรอนตัดดังทาแปรครูจวนกะขดานะตามปิมลเมาแฮลเลอร์เน อาตมาเพียบปานจูบจมูกโลกปันดาอาตมาปิใบชนำนี่มันเงยมันใส่ปานสมได้ทอได้โยมเพลงอ่อนหอยในเจ๊จำเต็งตัวเต็งตัวโยนนักประดาดังใหญ่ปานประมาณนี่ไอใบโลกประมาณชนำหายไปเชียร์คนโลกเป็นเนี่ยโยมโลกไปเชียร์คนเป็นโลกสมได้รอรอไงตัวไปจำวิธนักเวลาดูเลยไปทัวตำนาดารอไงตัวไปมันดอกสบายนะ อะไรเอาไปปกลมาจ้านั่งเมียนตัวเนี่ยตีจีเนี่ยฉลาวยรอปัญหาคำได้ละธรรมะเลือกดังสัวตื้อได้โบราณเกี่ยหางทานหนุกไทยอนุไทยนั่นคือเมียนตัวเนี่ยตีจำฉลาวยรอปัญหาคำได้พยมกนาสัวเฮ้ยพยมกนาธรรมะนี่ตั้งเงียกลนไอเจียมหาไทยปลุกมันใส่ปานเรียนโซนมันใส่แจ้ตั้งไอจังตั้งตักลนไอสัวตั้งโดยไปซ้อมดมรองแจ ไอ้ปกรณ์มาจ้าเมียนจำแนกแจกดังเชลเชียตั้งแต่ไอ้ปกรณ์มาจ้าฉลาวก็ซ้อมแต่ตามสมัติเพียบจังตำแหน่งทำไมสลางปกรณ์มาจ้าปานขยมกนาปเกณฑ์ตั้งทำไมกรณ์มาจ้าเมียนกาเป็นปฏิหรือก็มันเป็นปฏิหรือก็เมียนมาเตยโยบอลโยยางนาไอ้ก็สมอรัตเนียบัญชงโซเซียงเสียงปวีจ้าทลาตะเจ้าตำแหลกจูนยิ่งไปเจ้าในจูนตาเอาเฉพาะสักการในหมอกพองเจาะสมนิมนต์ เนตมาถกรัตนัตยสักยมเปรกกาบนาสมนัสกาจุปวจุมใบในปตรายรัตอสิกรัยกรุปเจรคลาสับสักการปวง
Sông đồng nát sẽ cài trong quốc phòng cổ bà thê ra cổ bà ông nên tập cổ bà lục quân sọc cổ phòng trai nên trầm hà thê ra nâng bà thê ra cổ bà ông đào sẽ cài đây cổ rốt nâng đào sẽ cài đây cổ bà cài Sông chùm răng bò chùm bò quốc thập bò rơi xa xa thuộc sọc bà rọc bà rọc sẽ đây tổng ốc đại ban chơi ngọc chỗ luôn vị thị bôn vị chỗ khăn là xây mà nhưng gần na ăn mặc thì ban đậm có thể là đi cá bọc quần vị cha chỉ trầm hà thái ban tài tăng niệm chỉ trầm hà lục thái nam trầm hà thái tam bất tử xong sớp từ 8 Phật Bồ Sà thì bồ rán thà Maha Thê Rắc cư nẹ thùng nẹ Bồ Sà chắc nẹ chê chê ra Anu Thê Rắc nẹ miên chùm nẹ tịch Bồ Sà tịch hái ôn chấn ạc má thuê bật thà Phật Anu Thê Rắc đại Phật Maha Thái Tha tinh rõ ngay và hai chiếc thân rõ ngay hay Maha Thái Tha mình sâu bàn tinh mình sâu thân nặc và tạm bích tuộc bây thân nặc mình thân nặc ở đấy môn đằng tinh có xong vì Phật Maha Thái đại của thơm ở đá ta xua tứ rồi xùm nua tầng ớt miên ta chê hay tầng ớt tê nhông và bê khlác xua tứ và chăm cơ lại ớt chê bồ rán lục thạ tầm rây chương bốn cùng loạt chắc mai chương tầm bi nè bên chương nào bốn chương tầm bi thế mà hà thái lộp bà thê rạc chà vì muốn nơi vật bà tông bà tây đốt nìa à thơm á bà bà tông bà tây còn lên phầy bấl bà hà thái bà bà tông bà tây còn lên phầy bầy ta cởi mà à thơm á mà nơi ta kèo ta sát niềng màu thế mà hà thái ta cũng làm rinh khơi lao xo trên môn này xo làm chơi nhảy nhá thì dương nè sọc mai là không mọc phí cho anh và chân chùm này đâm chùm này vì chia không ở đa tế mình mềm chết tại chết tổng ổ tế xong và cả nai chia mà chạc cổ rụp vào ổng đang cột bờ đất sạc tổng ổ mê ta chriếp thà bớ ạc mai chơi ọt ở rút nâng xong và kến tới mà hạ thầy vị ai mà hà thái có chân đấy bà mà hà thái xua máu chồng nhung người đam chết nên xong bậc kế mà hà thái bình và bà xong nuôn nát chết chơi từ tam lục đập lục đói bà chơi từ mình chồng bị khắc chết xong nuôn nên đất bà chơi bị chồng hiếm bà chất bà chi có bài trớ xong mà hà thái chui bằng bình bà thầy hai mùi tiết cả đời này ná đây nhóm cái ná mình vô mình đâm rớt tay nhà hàng mà hạ thầy xuống cứ nhóm cái ná miền sức miền ở cắt sống có tình bà mà hạ thầy cứ sống và chạy tháng vế tư mà hạ thầy bình ní chùm đất để nhóm cái ná bà đồng tiên đang thơ chìa đục thái miền phần mạng phần nét đồng tay của kênh Phật Hà Thái mình chung đọc Phật Bà Đà Sạc ở lúc tầng ốc bản trìa sống ở đây tầng đề đi môn Cần nà ô bà côn nà cứ ruộng bì xa ca đài lực tù lông nghe chìa nục thái tọt về cha máu cua trong sát đạp bần nà bì tò hà trong cơ tôi hình tay tò trong thà nâng kê hai thà tật hầu làng phân ôm ai
ມະຫາທາຍສູອະນຸທາຍទៅບານປະດົນລະເປລອະນຸທາຍທັງສູຕະຫຼົບມາໄວ້ອັນນັ້ນຕຶກຫົວຫຼັງພົມໃຫ້ໂຍມປະນະມັນອີ່ເດໂກລບໍານອງໄດ້ເຈິງຖືຖືຄືກ່ອນແຕ່ຊິການສໍາດາຍມັນແມ່ນການນິຍາຍເດຄືການສໍາດາຍ បើសំដែងគឺយើងធ្វើសកម្មភាពបែបណាដើម្បីឲ្យញោមញាតទទួលបាននៅអត្តន័យដែលយើងចង់ដល់ឲ្យដូចយើងចាក់ទឹកបញ្ចូលដបអញ្ចឹងបើមាត់ដបវាយើងតម្រង់សិនបើមាត់ដបមិនតាន់ត្រង់ចេះតែចាក់ទៅកពុកទឹកគ្មានចូលដបទេអញ្ចឹងខ្ញុំកណានឹងទទួលតាមសំណើរបស់ប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ ถ้าខ្ញុំកណាសមិញខំតអប៉ណ្ណឹងឯងមុនគេទៅសើចឹងដែរដូចគុណឥឡូវសធម្មខំឲ្យញ៉ាំគេថាសសអឺចប់មកគេថាសជ្រើសសជ្រើនជាងមុនណាយហើយកំមោយថាដូចអ្នកព្រៃវែងគាត់ថាអាត្មាដូចជ្រះជ្រើនជាងមុនណាឥឡូវទៅព្រៃវែងគាត់ថាឲ្យដូចគុណឥឡូវដូចជ្រះជ្រើនជាងមុនណាឲ្យថាកំពុងដល់ម៉ោងឆាន់ ກະປົ້ມຕາອັດຕະກຸນນັ້ນຈະລູກຕັກເຄື່ອງພ້ອມດັກມາມັດເຕີມືນມົກກອດປະທັງໄດ້ກົດຊ្រះຈើនຈຶງມົນນະເລີຍໄດ້ຊ្រះຫມອງເລີຍຊ្រះຈើនຈຶງມົນຖ້າປີ 3 ដងអាត្មាតោះបីឃើញគេឈឺឃើញគេអាពាតអីគ្មានចង់ស្លាប់អីបន្តិចទេចង់រស់នៅតទៀតដែរប៉ុន្តែមិនដឹងថាបានប្រមាណដោយសារប្រគុណជាអង្គម្ចាស់យល់ព្រមទូនាទីជាអ្នកឆ្លើយហើយខ្ញុំកណាមានចងល់ខាង ក្រៅទេជាប់តកតងជាមួយនឹងប្របីនៃទំនៀមទម្លាប់របស់ខ្មែរយើងដែលកាន់ពុទ្ធសាសនាយើងមានកម្មវិធីបន់ច្រើនណាប្រគុណម្ចាស់ចូលឆ្នាំភ្ជុំបិណ្ឌបន់កឋិនបន់ផ្កាបន់វេបន់តាកោជប់ពោះនាគមាកបូជាវិសាកបូជារហូតមកដល់ចុះសីមាប៉ុន្តែបណ្ដាបន់ទាំងអស់ហ្នឹងវាហាក់ដូចជាមនុស្សម្នាម៉ោមិនជាច្រើនទេ ហើយក៏មិនយូរដែរប៉ុនខ្លះតែមួយព្រឹកប៉ុនខ្លះតែមួយថ្ងៃប៉ុនខ្លះតែមួយថ្ងៃមួយយប់ខ្លះតែពីរថ្ងៃបីថ្ងៃប៉ុន្តែប៉ុនដតីដតីហ្នឹងមានពេលតិចមនុស្សតិចប៉ុន្តែប៉ុនបច្ចុះសីមាហ្នឹងលែងមានខ្លះរហូតដល់លឺថាមួយខែអញ្ចឹងហើយខ្លះទៀតមួយអាទិត្យខ្លះជាង 10 ថ្ងៃរួចក៏ថាយ៉ាងហោចក៏ 3 ទៅ 4 ថ្ងៃហើយមានមនុស្សមកច្រើន ຈັ່ງຈົ່ງឲ្យປະກົນມະຈາສປັນຍົນມາເຫດອີ່ບານຊິບົນປະຈົກສີມານັ້ນຊິຈັດຕົກຖະໂດຍຊິບົນນັ້ນທຸມຈຶ່ງເກກະກຶກກະກຽງຈຶ່ງເກແມ່ນມະນຸດມາຈານຖືຢູ່ຈຶ່ງເກຈັ່ງເວມາໄປເຫດອີ່ໄດ້ປະກົນມະຈາສົມນິມົນດອກສາຍພັນເຕເທຣະບອກປຶດປະມະຫາໄທດາສໍາຣານໂພສາທະໂວອະລົກອະນະສາທະສັບປະລັກປະສໄຣຕ້ອງອັດອັນນີ້ ក្រោយពេលដែលយើងចែកចំគ្នាហើយក៏ចាប់ផ្ដើមសួរតែម្ដងហើយយើងយកពុទ្ធបរិស័ទក៏ប្រកាសថានឹងឆ្ងល់ថាហេតុអីក៏បច្ចុប្បន្នសេមាមនុស្សច្រើនជាងប៉ុនសេផ្សេងបើនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាភាគច្រើនច្រើនតែនិយាយថា បានទៅមុនបច្ចុះសេមាកំពិលវត្តលែងចុះនរោះហើយអ្នកប្រពតហើយអ្នកតកែវប្រកែងនិយាយណាពាក្យហ្នឹងអាចយល់ឥឡូវមិនមែនឡាក់ដៃលឺវាអត់ខំប្រឹងដល់រោះបច្ចុះសេមាឲ្យបានកំពិលវត្តហើយកាលណាតែបានកំពិលវត្តក៏ថាឈប់ចុះនរោះហើយ ຈັ່ງວ່າຕໍ່ໄປປະຈົກເສມາສກັດຮອບວັດປະຈົກເສມາວັດນີ້ວັດນັ້ນກໍຮອບພົບຕໍາປັນຊົບຕໍ່ມາບໍນາກໍແລງໂຕແລງໂຮງອັດຫຍັງເຫັນແດ່ຈັ່ງໄປຍັງຕາມວິທີຕໍ່ເລີນມະຍະຫາກຳນີ້ມື້ຕຽມດອຍມີວິທີວິທີແຕ່ນໍາឲ្យມະນຸດຊາລ គឺពិធីតាមរដូវសេមារដូវសេមារតាមរដូវនីមួយៗ
chân tên dây thả đặt tam được đau tớp xong xong là đặt ra sật sọc là nằm lên sọc là sật thơ là bệnh là lươi là đồ la mềm tên đá đá đồ la màu hộp xóm ở chiếc cây nó sẽ vô sở vái thu thịa nâng mà chẳng bàn nông nếp lục tất lục đấy xoay rốt và chọc xe mà ấy bây giờ thì dây pin bơ quát chốt chốt mà rốt ở nắng và hai chị ai ai mà nụ xe đá ra xa ấy phụ bông đi vô tầm rõ phơ và tầm rõ phơ tầm rõ bán phơ và hiê hơi tầm rõ bán phơ chốt vô hạt nghe phơ ta là ọt nghe phơ cùng đâm linh trên bì nà mót và bôn đấm cùng bơ quát chốt cho mọi ruộng tầm và cài chẳng ai ấy bạn sẽ đào ngày bảy ngày mà tết ấy nơi bật tìm miền trên lúc lúc bật chốt đó mà khai nên cũng khai đó bật chốt được khơi chlòng sân mình không chẳng ngày tìm môi khai bốn mà ngày tìm môi khai phải ăn chlòng ấy mà nước chlòng mẹ chết bây giờ mình thiệt tớ thật bê khóa tại xa ta lưu to to khuya này lưu to to khuya thá hóa tại thương bởi cho xe má đánh tế bốn năm xe đạo rồi hốt mơ khai tổ bốn để khai tổ cây bớ bởi cho xe má chọn năm khuya nè chọn năm mình xe bỏ hoạt tiệt lại đọc tổ năm hay nhộm nè nhộm ơi nhộm nhộm đại lưu đó ô tì hoa là chân nâng chân thọ nét đầy ca chân thọ thì là tơ ở ngay ở khuất vì lên vân biết ở khuất vì sko cả na lưng vân biết lưng sko chọn á chọn ô xin đi đây ngọt bậc kết là ban bông chân bậc kết là hướng đích tên mình dám được bông nâng chân rầy vậy cho bậc mình được chọn chân nâng nâng là bạn ấp mà vọt nâng chọn chân ní nhóm gần à má tam ca vô tâm thế thả nó ẩm pi bên khoát dương chưa ở bàn kích tập năng ai thấy bây giờ mình dễ vô hồi chút băng loa cho nó bây trong xe ma đi cứ xong rồi căng mỏ nhóm ắt lên ấy kẹt tôm mỗi nhiệt nhôm mỏ bây giờ ông mỏ bây giờ bây giờ tên trong chắc là cái mỏ quạt đó đây bị cho xe ma đây bị cho tờ ra đây xây đi xe ta nhôm nhôm bạn nói chuyện ta lùm nến bạn nói chuyện mẹ hết nhôm ta đang đang đầu linh mọc bị nát là bạn còn chờ nát chụp cho nó luôn ở linh ta là linh mọc bị nát đi cái lùm hàng khai đấm chui thẻ thò đi mẹ xuống cả bậc dân địa đất mẹ xuống hàng khai đây ấy ở đây đây chỉ chủng nách để dân thở dưa không trước đây của quốc sạc sản này dân tên khắc còn ở dân dưa lời xa lưu to bị kê cả này dân dưa lời xa lưu to bị kê cực bơ quát lên khoa lỏ nhỏ trong phương bác trong phương mấy có hợp khoa là anh phải cho sẽ mang cơ quát là anh lên ta nào lên khoa là thấy miên chân á, miên dây mà nè trơn chìa sạch nhiên dây ở mà đây sạch lắng Phật tha vì sừng cốm tao phải cho sẽ má ông Phật Phật chúc phơ bơm mê hô bà sạch nhu mê nó hướng bất cái nhu hô bà sạch còn là vì sừng cốm thơ hai ông Phật Phật hay Phật đây Phật thơ kì hát là đây thì hiền không đây nó cả đã đa vui bất đây Phật hai đấy chúng bơm quá chút thôi đó là bê dương là lên là la nó ấy na tư quát còn xoan na xong sơ còn xoan sấy còn xoan xoan ta mà múc ta đặt anh phải cho sẽ mang bơm quát để ập cho nó đùa đi chân ni chỉ ba nhà hát đấy phơi ơi mà nung nâng chơi ơi nâng miên bị thi bảy ngày phải ăn ngày bơm ngày cả buông xuông tăng đang xem ma giang đang giang nó đây sờ bài hôm hai chân
Ní chia dụ bao nhiêu người nát là Phật hãy chia đời xa ba nhà hàng nấm tớ tan niên mà nút mọc bần và cho sử má chá đá chia một niên đi xong trầm hà thái này một trìa Cà lao sẽ ả nục thầy ra chùm lai đò vì ruốc các bọc các bài rồi bọc nẹng tất chì ai tổ tuôn vô bàn hài Cái nhóm cà ná có khơi đôi chân nọt đài khơi thả mà nụ mà nìa màu tràn hỏi ca sắc xa mơ tớ cứ thọt chùa bà rương ra đôi đàn bà con mà chả thị bài đài bánh mạnh nâng miên bầm nón thả xùm nô tì bí nâng xua à rương đài chọn chân nằm nâng mà mòn bố ấy mà sao mà ngay miên kì xua ai ở rơ xa bót nâng nông thông dìm mạnh nâng kì xua à rương nâng đài bà con chị ông bà cha bàn bộ sài bàn khla hai bàn đơn nơi tà xua bà thèm tách bà khlai kè nhùm nhiệt nâng gọt mình toàn chứ bà bà lục tê tam vật chung rò ngay bà chị ở hai gọt nơi tà chung ngon mà xua tiệt bàn tay à vây đè con tà rùm lực láng bì chùm lao y bà con bà cha lực láng tha miên mà nông mau chả ơn bì bà vi chìa bòn thông bì chìa ca cầm rò tam bất tứ tôi nghĩ tí bọn xây mà nóng tôi trên kê thì có nên đi môn và xong sẽ buôn trăm ông chôn sâu kê hai thật vừa xong cả cam chôn xây mà độ xây mà nóng chóp ở hết bằng nằm mạch bàn chỉ vì thống về miền lìa cho lòng và hiền nâng chỉ mùi phòng hãy bơ bọn và chạy buôn bọn chôn chân nằm ở đây có thạc bọn cả thân bọn cả tình yêu bọn ta ấy miền mà chạc bọn kê mà cua xa nóng kê nẹ thơ rưu bì cua xa nóng nẹ mà chạc bọn đó là cho xây mà và hiền nà nẹ mà chạc bọn tăng o khnề nâng nẹt mà chặt bòn pru bờ hiền nâng men thưa tận lục mà o nghe nà chăng nhôm nhiệt đây kinh tịnh nẹt tịnh nẹt chăng nhôm tăng o có mà chặt bòn bờ chăng dương sao tận mà chặt bòn tràn khnề anh mà đúng vị tràn phong hay mà giang tiết đôi thà vị chỉ ca cầm ro đôi con mà chặt lưng lang hay vị mình nghe miền tây bờ hiền ní bị cho xì ma mà đong nâng đó là kia bị cho lưng tì pí mình đăng thà dương nơi toàn được o thế nà nhôm cái anh đạt tham ma em đăng cái nơi toàn ở đây Obama đó thế sự một số nền toàn đầu thực hiện năng chẳng về chỉ cả cro na vấn này trong ai bậc quân bậc cha chẳng tinh tiết khi nhom gần nát tới kỳ xưa mà sau mà ngày năng lao của mình toàn cướp cron ai kê đai kinh dây bia rương chín năm chong kê than nẹt chín năm chong năng men ta bị cho gì mà đi bọn này ok mình nói thôi đây là hốt đó là không ai mai ngóc kia mà nói mọi thu à ơi slap mà nói chôn mà ơi thu bưng mà nói chôn mà cột bồ chia tiết bồ hà cha cái thà chong chôn là tàn này chẳng không ai mai là hốt đó mình hiên tục không ai mai ơi nâng tiết tiết là chong vô tập quá đôi con mà cha lược làng bành mạnh nâng tiền lương chín năm nè cho xì mà nâng chín năm nâng nà ca chín năm nâng nâng cứ mà nói màu hay mà nói lưu đôi con mà cha thà nâng chẳng mềm chẳng con mà cha thèm sầm nôn lương nâng môi tiết dây pin nè mau đạn đau xây mà nâng miền nè khá kì cắt sọ đạn hay à nâng chiến khỏi bàn xây thật bàn sọ hay môi tiết kì à tay kì sầm rõ chiếm đạn à nâng mê nê thay chiến khỏi ai kì vầy à kì cặp hay mạch tử vô đâm bây bàn chiếm nâng chả là hay miền nè khá tiết do à lôi xuất mình đã tới đã đô la khlang khlai đâm bây ao chiến khỏi bàn đô la khlang khlai nâng ngồi chả là hãy có mạch chẳng con mà chắc bây sử nô tìm môi dây bị chóng sử nô tìm pin dây bị chọn cho nằm dù môi xì má tìm bây dây bị đạn đau nâng bởi con mà chắc ai sắc xa đăng rương cả lại na ai cũng lư chun nhôm nhiệt đi có nhóm cả nà bán có xong mà rất tình nìa phong bố kê xua đài xong nì môn Phạm tê thề rạc bọc phất vừa mà hạ thái nó thẳng đàn sầm nua kê nè số mình sai ở kế mà xù nè nè to rồi nè an đẹp hà thái này thấy sầm nua nè mà hà thái trong và lấy mà na cho tên mà sầm nua và lấy năng à đơn trong năng mà bộ tê khắc chưa đọc khai năm tê lên cần khoan mai ở khuôn ấy rồi tôi chỉ kho từng non sờ lắc từng món đấy nhở nhở đấy ơi vậy nhở đó đặc biệt kết bị khai bị năm trong khoan tết mai ấy và các mình khoan lại trả lời sư nhôm mình u tê hoa là con nhôm thở cao ngày khai đó này bạn khai nó trong năm mười nhôm nhôm hỏi các thì có tốt dần
Để lắp bà xuống ở đấy có bao. Khai nó có mau trong nát trong khai khơi. Phật, Phật trọng vậy á. Chứ là cái đấy ạ tê. Cô nâng đã cao trên mau trong năm rồi môi mái. Có nát mai nâng cổ khả năng hả. Hay nhôm mày kết ở mày lên một cái thai chăng. Thôi cháu là ngọt cháu là mày nhớ. Ủa bà bà cũng không nát đã hãy Phật lên bàn này. Đó Phật lên bàn này. Nâng trong trong nâng á nhớ. Vô biết trong an ấy nâng á. Việc thơ hồi mà luôn nó khoai. Đó thơ hồi mà luôn nó khoai. Hay mà dương nên tùm lọc được chứ nè. Bởi sẵn ma sẵn quốc chứ mà chắc vào ông ta thả. Chia chùm nứa đôi mẹn quốc kẹp bao mọ. Và ba sau ba sẽ cá nên chùm nứa muối không đắng. Còn trước mẹn quốc kẹp bao. Chả là chồng mạch chồng đôi mì đó này mạch. Mì chồng mì của bọc mì chai này mạch. Nhông. Đây nhìn nhông. À là dân bị thiện bơ thẳng đạo tìa hóa nè. Mà tìa hóa. Tìa hóa bên dân tờ chồng tờ lấy chồng năm chân. Và khơi ngọt cháu đó lập tay là bàn khơi côn này nè nhông. Chắc con bình cả trong mai sắc ở thiên cả hai mái. Mình thiên cả hai. Mà mai hai mà nó khơi nhập sai anh tiện nè. Cái lãnh thoát ấy nhớ. Nó khơi nhập sai anh tiện. Hốt khoai trong. Lúc là chàng cái đông ngây. Mên con mân sẽ xê đấy. Con sẽ xê ta. Con thà. Còn ao chưa khai năng chưa đồng ra. Lúc là biết đồng ra. Cao trên ví. Mẹ cha to to kia ta. Ta nói cái xe chân này ta. Ta nói phép chân này ta. Đó. Hôm nay còn chưa khai còn chưa chân năm. Tạm đồng ra vừa đồng ra. Nó có cao cha bị to kia đại tê. Ấy. Tình này chân này còn mẹ nói nhau chưa khai chưa chân năm đại chưa tân. Tại là tập nặng. Đọt nặng mọt mai phụng ai hình hiên hai tập đọt tiết là nắng chọc. Mẹ nấy nhớ. Nhớ nhớ. Nhớ bị thiệt đâu đó. Hay được xong rồi á. Chẳng là tập mai xuống nhôm bình. Nhôm nên cô cạt mắt trong năng mùa nhôm nặng. Hãy cô nhôm cạt mắt tâm bằng một khu bể. Hãy sẽ phải chư dục. Kể cả là con mắt và con sư giúp máy thật trong năm mùi cốt và vô con tờ bếp hợp bà này con nó ngọt. Ai vô tục cháu lên dần này. Mà chưa kích niệm nữa. Tục con này là sư cháu này ngập bà thế trong năm ơi. Ai kết dần này nghe nhau bị thiệt nữa mà. Đó. Miên là vô tờ bếp lắm. Chẳng là đường trong năm đi. Bà mai dương tùy môn sử bố nè. À lâu nâng cổ. Phạm cổ kỳ vô tới cổ lên sâu sử bố đó phạm cổ. Đó mên tên đó môn chênh đồng nào bị tiết đó sẽ tầm mơ. Yêm mơ cổ la mơ. Cặp cổ bàn mơ ạc cổ khăn. Ngày nay ngày phút chênh tư mong của ma ngày nay ngày phút hoa chênh tư mong của ma ngày nay ngày sốc chênh tư mong của ma nên mong của ma chuộc kê ngày nay thử chuộc dây thăm mấy mà chân là khoan dân năng tiệt nửa chân năng trọng năng mẹ đấy nhổ nhổ mỗi tiệt à rước riêng bằng cô cả. Nhôm trong tầm mơ của lý và mơ tới mẹ na cái thoát. Mơ khai, mơ năm, mơ ngày, mơ xây, mơ tất. Ta nên thở chăng á, khai khlát, năm khlát. Lỡ tầm ốc, ta là ca hơi lệ kia thế này nhôm. Nhôm khlát thơ nhé. Hả, nhìn nhôm. Nhìn nhôm thằng đây. Hạt lưng hát khai phép cái đầm ăn của lúc trẻ nhôm á. Nó thử nhớ rồi đấy. Mình pin chết trẻ thương được pin chết đó nè. Khoát khai năm thở khá nè. Tết tìm phát lệ khá nè. Mẹ nói nghe đâu.
Nè, ở đây dân kết mạch mọc bị ấy mọc bị khai chắc chứ còn mọc bị mật đồ mọc bị mật đồ không? Chứ mà mọc bị mật đồ, mật đồ mới đẹp đồ ngay ngoài trong ngay chắc nắm này ế, và trong mỹ là nó mang hộ chứ mà mọc bị mật đồ kết mạch nó có vật thiệp mờ ấy chứ non lục ta tốt tốt ná kìa riêng ca ở đây của con cái kê thổng thiệp đạch nha, nế ấy nhổ dù mẹ cao toán là thầm ăn, đăng cái của thầm ăn màu bị khoai của đạch nhà nó hết bàn bằng cao lắm chẳng cao chiếm quay đi mô thì ở đạch nhà ở đâu đó thế đâu đạch nhà mình bàn ở cái mơ của lý rồi đó mình mơ cho nằm chút, nằm chơi, cho nằm khai, cho nằm khóc anh em mơ ấy hạt mơ ấy cả mơ mục nó vô mà thế mình mơ của lý ấy thì chắc đã anh không ạ chập đạn nè cái chập đạn mềm mơ của liếc lắc cô tay móc chiên mà lỗ có chiên mà lỗ lắc cô móc á ta là mơ thở mơ khai mơ của liếc mơ ấy chứ bằng lo nó lắc hoặc còn là cô mua nó lên như vậy chân mò bị khai chứ nát này mò bị mà đâu chân mò bị mà đâu á đào thai mà đâu á mẹ đấy nhau rương ca mơ bị liêm ấy tay nhôm mơ tao chỉ chụp nưa bỏ rộng bỏ ra mà hàng phật tên mơ tao mong na ngày na ta là cha ca cái sập phép đây nè nhôm cái thà định cô nơi là lớn tuộc đánh trong ngày cốt vào cái xong ngày sáu đây tuộc đánh trong ngày kia cái xong hoa đặc sở đây trong ngày sáu đây nên xua cha ca tức đó cha ca đẹp chứ thế cho bao nhiêu ai kỳ xong đặt ngày sau đó nhiều ai thường bạch của liên không khóc hát cái bậc khóc khá đánh mau ngày vinh hay bậc ngày khóc đánh mau vinh đánh mất vào cho ngày sau rồi cả ca ở kia đó bán ô chẳng bị liên nó có ọt xanh đấy bậc của liên đánh tàm ngày tiến hay tàm mau tiến mềm mẽ nhô chân bậc bậc ca mơ ấy mơ đất bậc liên mơ ấy mơ đất nếp bậc ọc ọc chừng bậc phẩm thường bông hay mơ ngay đấy nhé nhé nó này thường bông á nhé đâu phải chảy buôn chừng hợp của chân tẹt khả nà mơ của tiên bậc cặp tử nhu hay tờ hộ phủ mơ của liên đấy nhé à lâu lên cực mất phẩm á mơ mơ bậc ấy luôn ạ chân nằm của đây trên chân nằm của côn trên cái lô thơ bông tết với học sọc của co vì chẳng ra yêu rốt đó cái lô chẳng ra yêu rốt vì choan khá nếu một chông khá nếu một chông mi, một chông của tiêu chẳng phải lô bông sọc rốt mơ hay bông tết chạy buồn mơ của liên ngay đàn ấy xua nhôm vợ chọc nó lọc lưu thì mơ ngay thơ bông chẳng ta mơ nhôm ở đây lúc là nhôm nát sọp lưng khoát mơ ngược đầy mới vậy bên tên đại đại cái thơ con thì mở từ trước mơ bình lý vậy bên tên còn một là ấp mà ấp đây thì nằm vô tô hồn nào đi đó nên bông sống mơ ngày tại mơ đi quân mơ chơi mơ thì mới nằm kho hay nằm lâu thời bọn ngày sau nó ban này hả thấy số thằng má đã ban có ban ở đây ở thằng má đấy mà thằng ngày nát là nhôm thôi ban ở đây nhôm trong thời bọn mẹ đấy nhôm thấy dương mơ tôi tiết dương phải thiên mơ tiết à hứ năm năm được khen nhiều khoai trong năm khoai ấy còn ót bàn tay dương phải thiên mơ ban sửa đấy, ban xua sửa đấy không mai ngọt mình phải chứng ăn tất ở mai tế khoạch chồng chân hai không mai một bàn tế khoạch chồng chân chẳng đối đọc đây dương hủi mình đang tư bao mình chọc đang dương hủa ban bằng mang bao hủa ban đôi kê học sập chật sập bạc sập sập đôi kê tế ê của thây mình đấy mươi tiết là họ xin đặt để xa chân để sao thế cái phép thân ôi tập chức mọt mai để sao mọt mai nằm trong khnê rồi
hay nó mà hổ xì đặc ban đây hổ xì đặc mà lên được bây giờ hổ xì ấy nó nè học bị bia của tôi lên à lớn nó còn mẹ là xây nan đây chứ đâu chặt liên chạy phép chặt liên chạy phép mà ngay chặt bạch sập to nè chặt chạy thấy còn mạnh lắm ấy học hổ xì ấy khó này hay từ hổ xì đặc đấy nè đấy nhổ chết tăng của Phật và ông Tra Thà sốc nẹ khát tăng sốc nèm cả lén sốc của thiệt tăng sốc hợp tuyệt tăng sốc hẳn áo sốc hợp đó thì sốc dịch thép trăm trà đầy sốc bộ cơ nà phô lọ ngày nốt cư chìa ngày mẹng phô lọ ngày để mết ở rất lẹo lọ ngày để miên nẹ khát tự rất lọ chỉ yên lọ chìa ngày còn cô lọ áo ơi, tại phô lọ lưu ấy nhau nhà nhau ấy có bút bằng thành chân này trạc thành chân này ai là thưa lõ ngày năng lõ chân hát miên họp ngày miên họp khai đó ê ọc thử thưa về tập bản ấy tập ngày tình à lưu nó xong bây tập bốc màu nó còn bốc bản ấy nó còn đưa bê đấy hết màu ngon ấy nó mơ ngày hứa ngày tôm đến nó mà từng đăng phải trai vô ti ghê phép đó thành dụng bầu chia mau vào mắt ế đầm lô mau hồ ngày nếp mau cho rừng nó để ý ngọt với rừng tịch mau được ngọt với rừng sổ quật ở ngày nó mệnh bàn rất là để ngày kia rừng á ồ chân đọc mau đọc pi lưng tích cho ngày phút ngày tuần về nhà bà tham gia thôi là trai vô ký ấp hoài ngày vô đó bà đấy bà tính mà ngoa rồi thấy chả mơ là to tay đó bà mau ngay là to tay cuộc đầm nia về nằm nẹ ư luôn hay là nẹ sạp chân tiết đại nhận đông mở chân cái hai cái chủng nữ về phát chư kháng tê khoai tầm ốc khoai xong bây tầm mai ai bà cá khoai cái đời xa không chứ nắm những kịch nữa nè đấy nghe nhau giờ bị thiệt rồi đó hay một phút là thương một ngày nát mà thôi lỏ rồi chứ bây giờ mơ ngày nó lỏ sẽ bây giờ mơ bê mơ mà liếc hai chứ nắm ngày nó lỏ chạp đi bong bơ thấp một côi đập cho cái tăng phức ừ, nà thăm bách thác của ngày lỏ cho nó ăn thì nà không sáng mơ nó bông bày ngọt lắm sáng lắm đó. Ngày lỏ mấy bày ngọt lắm nè nhớ chừng ngày là o cứ ngày thôi là o ấy chưa bị xét non sát na riêng đi hết rồi sau này sang cốt chưa bị chắc của ông tra thà ở chứa có đợi bành nhà chứa đợi bành nhà chưa ăn bành nhá chưa trồ trồ chưa ăn bành nhá chưa trồ trồ mà tất cả chưa bên bành nhá chưa ăn sâu trồ ấy nè thôi bên bành nhá bắt đầu trồ đong đấy nãy nhớ đó chỗ bọn lòng nữa bà kì bà ca mô tàng mê cổ bà bùm o lắm thế nhưng chỗ bà năng tay kì năng bà ca mô bùm mục ở nhau lắm thường mấy anh xài chàng kì bì mơn đôi khía gì nó bà ca ấy năng bà ca vậy có mê bà nhá đó bà chôn bà lê bè nó nè nhỏ mẹ nó như hôm đó nâng anh bầm chứa sạc chôn co sang về hia nè tôi mơ chú mô kê nó khơi hổ mơ chú mô ấy hổ không khơi hả à. Chứ mình gì nè đọc mơn đấy mình có miếng khánh cả nó đọc mơn để đó mấy cô cũng khởi anh sang dài trà xí cái tầy giá người ta thấy không có bác nó nhận được chấm vừa là ó nhôm trong phơ là ó ngày nát của nhôm phơ bán đây hãy một bút của ông tra thả bởi chất chế đẹp là chế đẹp là phim đâu để thôi phim cùng chăm dũ để chăm dũ à sao là chết nó bị tia này tôi bột lạc thành chắc à phật tử đế thạc to là giàn đế bạc bá chất tăng là về là gì thế đấy bởi chế đẹp là phim hủ còn đâu dũ á tại dũ à sao nó bị tiền chất bật đây nè chế đẹp là lớn thôi là lớn
Thế tôi chắc được mơ khai mơ năm mơ ngay mơ bê đó. Bê khắc tê mau mơ mà chuộc đó. Thì con chui mơ năm gần na thì mơ thì con năm nâng mấy cục đây phát ơi cục phát mà ấy mình sao chết thở cái này sao bà thma đã vừa mẹ phát mà bị năm mà bị chọn phát mà nó nè thì tôi phải tốt năm mấy cái này không đó này không đó ấy ấy thấy phát nâng bởi tốt năm đây miền lối phát ở hót lối nà cái phát ba của ai là cái hát ba phát này nó đang chẳng ní ở ba sọ ở ba sĩ cá mình treo men chùm nữa để cá nhà ba tê rồi tê nhận nhôm đấy thay na ngày na về na có chia ngày mình cua lọ bỏ dớ áo chạy dớ phơi lọ mà ném nhôm đó mỗi tiền rương mai rương ơi mà trong hai tập đó chôn bồng ra quất đấy sờ bạch tay sờ bạch chân quất bàn tê trong chân nằm được quất bằng ngót về sang đây sờ bạch tay sờ bạch chân và cắt thì dụ đây nhau sạc lên mới nhau cái đấy bán ấy quạt chứ mà anh côn từ chết ấy quạt nó cho năm mới quạt mới mai không sao lại trôn tất sao lại dưỡng đạch cho ngọt mà thảm xuống cắt thì dụ à về ọc chân món ta thảm xuống à về em đưa trồ trồ chân món thảm xuống à ta là ba mà chưa ta trôn vào đó và cách ngọt năng món này cho năm lắm mẹ nếu như đâu nâng chô vị thiện trở lại tầng ọc đi hãy còn do thai năm nấm chia bánh hàng tốt thôi là dưới thơ đẹp cả lấy nhau hãy còn mẹ nói vô chưa đại chưa tới tại phải chưa ai sắp chưa đất và chưa sắp tế hỏi hỏi tích cực sần lấy nhau nát của bộ đàn mai chừng đưa thai năm nấm của miền du mà hai và đang nói là chưa phật về nhà mai ai chư mai ai ngọc ai chư ai ngọc từng muốn sắp chết mình khơi xài phương tiết ở đây đôi chỉ khô thơ về á tôi dùng thơ đấy anh nhôm này đã nhận nhôm đó đã nhôm đó à, lớn nó khai mai anh sơn bậc cái thế là bậc khai chân cái bậc cắn nè kì ta không nằm đi bỏ xi si, nằm đi mệt chưa khoan món là lớn nó tám chân người ta chân ở xì miếng hiến tám chân nó ó lúc chân ó lớn nó đó đặt mau thầm đá và hai ở cha chân mau đấy lớn này sọc chân bắt bắp đấy sọc chân cho cha mau thầm thấy tuy dục càng ngày thư tớ tọt tê chạy vô kia tuy dục bàn đạch cháu thư bắp mau bây dục tiết phải ăn dục sở đó coi nên là phải ăn ơn à cha vô khi mau ta mà phép hai sập đồ lá tàu bên bạn đó là cha chân á họ không biết đấy là tì sáng không biết mẹ đấy không chân ba lần đi chỉ ba nhà hai nhau gần là má của chẹt phần này ấy đương trong năm giờ bôi năm của hi à năm nấm phải cho sợi má và năm nấm tư của nói lưu mê cơ hội sao ta lưu là ba này ta bạc co không phải phép tam được vậy mà anh ấy còn mình cua bọc bây anh ta nhận nhau nằm đây và nằm tới cho người phải chọn sợi ma đặt kê cho tí ho đấy nè tí ho vọt ấy thì vọt ông chôm sẽ đặt xuống phải chọn sợi ma nằm khóc hay nhôm mơ nằm nó miên mãn tổng ốc nằm đã đọc bì đó hay kết mơ ta mà bà tê máy nằm khóc mà anh nè chân ngô con rồi đó hay là lớn đấy tàu tới ná ở phật vì bình tiên ở phật vì sko ở lớn đấy bà Facebook lưu bình diễn này hay bà ông thơ là nếp bà ông có học trong Facebook bóng là nà nơi nó mình nói chết qua tất bác lưu bà chết nó bà cạnh ngô cơ đó hay hiểu không ai khơi quát của ông nơi bà tìm mình chế khuyên lại rồi đó nãy lưu bộ bật nếp bây giờ bật hộp lộ bóng bằng ngọt ở đó thì làm khó đấy anh đang về khắp dương về thiện sân hay về khắp còn còn là lưu chứ có mình cua được màu chết rồi còn mình cua được phớ khạt bóng dương là nhôm nát hay tình ông hà thai bà chạy chân
Cứ mẹ chía bọn năng vợ cho xe mà năng vợ thông đông khoan to nặng mà nụ trong năng mà nụ tròn năng thế này hay mình mà chết nằm ở vị trên nằm ở vị cho à đang phải nhôm thôi khả nhôm thôi ai bờ ta chưa ấp lôi món dương phải ấp năng nhôm trong món cha đơn kia lôi vậy ơi tạm đau xe ma tạm ruột tư này vậy ô ở bà này chọc nằm ở bà này ở chỗ bà dương hợp lối dương tha chân ngọn ở bà này ở bà chỗ bà ta chốt bà cạnh ngọt nữa đó ở bà này nên dương hợp lối dương lại tỏ sáng để cả khát khát luôn nữa anh để bồi tiết rương cặt sọ hay đừng áo đầy xe mọ đạm đau xe ma nó vọt lên tâm biên ốc miền này thì cả muốn nằm chiêm đi quán miền là nóng mỏ tìm nhẹ nè kê nó xấy hay khó kê lạnh nè kê kịp so ngồi ở chọc nè tiền đùi cái thì a đây a chân tất cái sừng rộng thằng khó a tất thằng xấy a đấy hay kê sừng rộng hay kịp so hay kịp so nó so xong ơi nhóm tầng phi nè nâng miền chỉ vật và to tiên chiếc cởi khói xong rồi sở lạnh nè cao chung vui nè cực cực chiếc tầy tầng ốc cực chiếc chọc nè là hốt ở đây hay cái cắt sọc đặt nên cái trong ở xa tới ở sọc kê vê ồ xa nè ngài chọn ở xa chọn ở lõ xong này phía mềm niêm mà nè nó sọc về nè chọn thơ tiên thường anh được đó nè chọn thơ tiên cắt sọc vô ta nói niêm con sẽ thay môi nó tinh sọc cắt sọc cắt sọc vô hồi niêm nó niêm ọt sọc niêm con sẽ thay nó ọt sọc ta là bê bán sọc vô thả vì ca bị lũ sọc nó chặt chém thôi được hành kềm và sọc cái đấy kềm và sọc không khả năng đẹp tê lên được kềm đâu và sọc năng ấy à nó phim nó sọc đâu huy mà à, nó khơi hương chân tân là thay vô sọc bằng đặng đau xe má hay là ôi nên sọc sạc sọc ấy nếp vật đôi chia mình đang thầm mau vì nam mau vì nây đấy cái sọc mình đang thầm vật nam mấy chứ nhôm vật nam mấy về cả sọc à thế à anh ấy cắt được sọc xây ra như vậy cơ nè này chân bê khla về đôi chị hút bê chứ hút rung tay bê chứ nhôm nát đặt đồ la mau bầm non quát mềm trong ba đồ la mau bê nhỉ còn trong bán là chiếc khối ở sân đồ la nữa tại vì ông đặt học và trong bán chấn mình đặt đồ la mang tên thật nè anh không đặt đó đặt đồ la mang tên thật hay ca để bán được không đau lắm đấy ta đặt bên những kỳ nhân vô đó ơi hay mà đặt sọ vẫn tự họp rồi mấy đặt sọ nó họp rồi mấy khá đặt sửa thơ ở trên bạch hiến này đặt bích ở trên bạch bạch thơ ấy đi đặt đặt đau xe ma nè hãy đau lê nhá bạch hiến bạch ấy đi chuột đặt nắng rồi dù nó trên ai đó chẳng toàn là dương vô mau vì thiện bành hà nít bàn dương đăng tha bốn việc cao chỉ môi là chân của phật hai tế chồng lên khắc cần lưu khắc ở việc ban mà chỉ bon khắc vừa ta để dân lên từ nhà kết sân ta đập bầy ấy đặt tới đập bầy ấy dọc ấy hay chết chỉ bon đất ban là già ấy là phần năm này đấy nhớ đó chồng lên lên từ nhà không thận đập kho không thận thưa sự thơ kho không thận ông có thông nẹ điên sâu tật tự sang lộc liên sốt cùng đơn quan lộc liên sốt ấp thâm nẻ liên chân tử nấc nào vẫn đọc về nhà nhưng mà tại à chiết khỏi tiền đất như đó
mẹ nói như đó thấy chứ bà bây giờ là thơ giờ đặt cho nó ơi bà nha mày đấy nhận đâu ơi bà nha mày thơ sẽ xe hay đặt thẻ đặt năm liệp sọc đặt sọc thiệt thời nó sập tập sọc nó bạch chết rồi và họ sọc xa màu là lớp màu là mấy giờ lâu là màu lên xa đấy nó có sọc đôi một tiệm bánh và chất có màu là lối rồi đấy lạc hòm tích tức lạc hiu tích tức lạc lạc và phên tích tức lạc lương tiếp tầm mơ mong đâm ra một màn phố đó nhớ màn xa đó lớp màn màu đầy dây nó vô xử lý ấy nè đi liêm nằm sọc ấy nè vô xử lý ấy là liêm ấy dây liêm liêm ấp liêm ấp mà liêm mang chân mình mình thì lên gió ấy có tài hiện lương tích hiu tích hòm tích so tích nhâm nó là xa chân và chọn bàn bông cho đánh phơ bông sổ tọp đói bàn nhà vô đằng bởi vô là ó công tinh lươi đồ lạc mau vô hả lươi mềm tên á vô mà đắc hay lộn hộp tới vô tổ xóa về lươi thì bẹp bà hiên kinh toàn hỏi nha nét mặt bông nè chạy đất bà hiên lươi thì bẹp kinh toàn hỏi chết chết nặng đăng xe ma tất đặng lươi lắm tất lươi nó tất lục vô tổ hóa mà cha vô tổ hóa bàn lươi mất chọc vô cho xe mát xò kia tất đố chưa bàn to sáng xe ra xe nặng thơ bởi hìa chưa thấy chưa bà đặng xong từ lúc ở nà lớn nè từ lúc ở nà thấy đặng mà sau đặng xe nè mang liên vào mấy bà liên bán lên một trăm tê sạc nhiều hơn mẹ nói nhông ấy mà sao ấy mina liếp mina so mì nâng ấy mà ôi lộn liếp liếp vào mấy mà so mì nâng là đấy rồi mẹ có so lộn nâng là ọt khó đó hả nế trăm đẹp bị chia và mang phần này mình tinh lạc là nặng ấy trục trùng trô giật nam miền trầm hà thai chìa mùl nhông có cả nà rịp rọt và mang phần này sống trầm hà thai bóng nịp một chìa cần na ở bậc quân na sầm lên suy sập sập phía xa còn tập bàn lưu phứ ở cả nhà dây dây có phật la ta có phật bảy có ma ra có ma ray phật linh đấy phật bài lộc độ co mỏ mưa ông na che có lẽ màu rừng trồng nâng chúa bà lo na hay sắp tới vô chỗ chật bàn na nhôm chúa bà lo hay Atma sân kê khuyên chóng nơi sắp khám ái miên bay miên chóng cà phê muối, chóng mì muối hay nâng chóng tài thật phần nâng và chóng cái vì nâng chóng bọc chân này nhôm nhất phút tập bò đã sát lục rù ban phần chia hai kháng chóng cà tôi mảnh tha bởi dương thua bón đặt lôi khlánh khlái chẳng mình là cả chuyện khỏi bàn thật lời khai khai nó chẳng hãy vô hả năng lộp do thứ ấy mình ca hơn hãy bây giờ đã lời bật tới kia do lời năng mắt đầu đọc chặt chạy chìa mà hộp chìa mà ha thay ruông thay lương thay tức thay ấy không cảm bị thịt bốn dương này về bàn con hãy đó là dương đã lời để về ọt chạy bàn năng bên nơi họt trần bích nơi họt tầng lúc nơi họt tầng ạ chá nẹ cao xâm rám chào là thiệt vì mình trầm tại ọt bán bốn em thua lực thứ ba kê ọt bà kinh chun xâm rám chào lực thiệt vì khai bà chưa xâm rám bán thật hay nâng chẳng dân bà thân à dù lùi khai khai nâng thử ấy nó hãy đã sọc tại ní vì ọt mên chưa tự tù lực bán chứ bà giáo ấy tế hay còn ai a tay a chiêm ở dù mà đạp xô ngay nô vừa khai mên tế nè khai kê đạp a chiêm ấy nâng thả ọt chật một bình chẳng mên này thả bà thân à ọt chết khỏi bán cặp khai nè và ta đạo chất một khóa hát này bàn cặp này chân công ấy hay lược lăng rùm lực con mà cha xâm đánh bà chạy nhôm nhiệt hơi bì rương chong bì rương khai bì rương chân nằm nâng nhôm sẽ đạp vô lại lục tham mảnh bờ sân chia ngay nế ngay là ô xâm rạp dưỡng Phật lăng côi chia bì chào kê tất chê giúp bà li mà quay khăn hồ rùm hồng chê tê kê có kê mình khăn đấy quay kê có kê mình khăn đấy bù ngay nâng ngay là ô ấy tam bất là o và đau và cọ và đau ta dưỡng thương bư à cọ vì à cọ ai dưỡng mình ăn thịt bò lấy chỉ mùi thứ ngày đông thế chẳng bàn bật bớt nó dùng
លោកអ្នកកើតតណាល់ព្រះអង្គប្រសូតតណាល់ព្រះអង្គ7ទាំង8ទាំងព្រះអង្គប៉ុន្តែដល់លទី7ណាបានត្រាស់តែប្រពុតមួយទេអ្នកប្រមាណនោះអត់មានត្រាស់ជាប្រពុតទេណាបានធ្វើស្ដេចសូរិយ៍តែប្រពុតមួយទៀតហើយអ្នកប្រមាណនោះមានធ្វើស្ដេចយ៉ាងណាអាមាត្យគេនោះឆាន់អាមាត្យកាលលោកទីយីអាមាត្យអីនោះយើងមើលគេណា និយាយពីអ្នកកើតសកសម្ដេចសៃនុមានមកសន្តិភពបណ្ណបានធ្វើស្ដេចតែព្រះអង្គមួយសល់ប្រហែលកាយដីស្រែអត់ដែលហើយដូចប្រគុនម្ចាស់លើកឡើងគឺត្រូវហើយអ្វីៗនៅលើផលកម្មទេខែឆ្នាំគ្មានអំណាចទេហើយសូមបញ្ជាក់ប្រាប់ញោមញាតបន្ថែមទៅទៀតផងដែរពីរឿងខែឆ្នាំនេះដោយលោកលើកឡើងឲ្យថាអាចារ្យខ្ញុំកណៈនៅឯក្រៅក៏ឃើញចឹងដែរ อาจารย์ខ្ញុំកណៈនៅឯក្រៅក៏ឃើញចឹងដែរអាខែណាឆ្នាំណាក៏ដែរអាចារ្យដេញពលាល្អថ្ងៃអាស្រ័យអាទិត្យអាថ្ងោះខែកូនកំមោះកូនកំឡោះឆ្នាំណាសរសេរដាក់មកលើក្រដាសកូនកំមុំឆ្នាំណាពុកដោះកូនចៃដល់រឿងថ្ងៃកាសចំស្រ័យអាទិត្យអាថ្ងោះដែរបើអញ្ចឹងខ្ញុំមិនដឹងចាំបាច់សួរខែសួរឆ្នាំអីបើអាឆ្នាំណាក៏ស្រ័យអាទិត្យដែរ ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយជលីនឹងកាសនារៀបការជាមួយគ្នាអ្នកមកឲ្យពរហើយខែឆ្នាំល្អណាស់ណាញោមខែឆ្នាំល្អណាស់អ្នកមកឲ្យពរនោះសិតតបអិនប្រព្រំទេវតាមកឡើងព្រមព្រៀតប៉ិនពីបំផុតជលីនឹងកាសនាបែកគ្នាទៅដែរហេតុអីបានបែកគ្នាជួយបើខែឆ្នាំល្អជាមួយគ្នាមកពីទឹកចិត្តមនុស្សនឹងវាអត់មានធម៌ អត់មានធម៌សន្តោសគ្នាធម៌សម្រាប់ធ្វើតំណតទៅនីតិខ្លួននោះជាលីនឹងសន្យាជាមួយកាសនាថាអត់មានក្រៅទេថែអាសាប្អូននឹងអត់ពីម៉ែពីឪចាត់ទុកដូចប្តីផងដូចឪពុកម្ដាយផងដូចបងដល់ទីបំផុតទៅមានក្រៅដល់ទៅមានក្រៅក៏បត់ពាក្យសន្យាអត់មានធម៌មិនកាសនាខឹងទេណាបែកគ្នាបាត់លែងគ្នាបាត់ហើយប្រាថ្នាលែងឲ្យជួបទៀតជាតិក្រោយលែងជួបមួយកើតជារាហុលមួយកើតជាបលវណ្ណា ញោមមើលក៏ដែរខែឆ្នាំល្អមិនក៏ដែរអាចារ្យឲ្យពរមិនក៏ដែរបើទួប្តីប្រពន្ធនឹងអត់មានដេញធွာសន្តោសគ្នាក៏វាអត់ស័ក្តិសិទ្ធអីដែរហើយកុំឲ្យនិយាយដល់ខ្លែងចេះញោមក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងគេហៅញោមថាឧបាសកឧបាសិកាអ្នកដល់ត្រៃសរណគមហើយបើសិនជាក្នុងពុទ្ធសាសនាអ្នកដល់ត្រៃសរណគមអត់មានត្រូវជឿសាសនាដទៃទេ យើងក៏មិនបាច់ជឿសាសនាដទៃនៅលើពិភពលោកយើងនេះមានទំនៀមច្រើនឧបមាដូចថាខាងឈើខាងយេស៊ូគ្រីស្ទខាងគ្រីស្ទានគេមានជំនឿរបស់គេមនុស្សត្រូវធ្វើចេះគោរពព្រះថ្ងៃអាទិត្យអីតរព្រះចេះខាងអ៊ីស្លាមត្រូវធ្វើចេះពាក់មួកចេះពាក់អញ្ចេះអីត្រូវអត់អីណាតមខែតមអីចេះហើយធ្វើពិធីចេះមួយចេះមួយ ខាងសាសនាតៅសាសនាសិនតូសាសនាគង្សឥមសាសនាចិនភូមិភូមិលៈធានភូមិលៈឯណាណៃហោហែអញ្ចឹងសុទ្ធតែមានជំនឿរបស់គេទាំងអស់ហើយជំនឿឆុងនេះមិនមែនសាសនាយើងទេចិនទេសាសនាផ្សេងតាហើយមិនក៏យើងអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាជាឧបាសកឧបាសិកាបែរទៅជឿឆុងយកមិនក៏មិនទៅជឿខាងយេស៊ូគ្រីស្ទផងមិនទៅទៅខុសព្រះហើយខាងអ៊ីស្លាមផងក៏មិនពាក់មួកមិនទៅធ្វើពិធីគេនោះមិនខុសព្រះហើយគ្រប់ព្រះរបងទៅចុះ ចឹងយើងកាន់ពុទ្ធសាសនាព្រះយើងអត់មានសម្ដែងពីរឿងឆុងទេចឹងពាក្យឆុងក្នុងសាសនាគេប្រទេសចិនទេណាញោមពួកសាសនាគង្សឥមសាសនាតៅសាសនាសិនតូសាសនាចិនទេហើយយើងអត់មានឆុងទេណាអត់ទេចឹងម្យ៉ាងទៀតអ្នកកាន់ត្រៃសរណគមហើយបើយើងទៅជឿសាសនាផ្សេងជឿលទ្ធិជំនឿផ្សេងចង់សៅមងសរណគមមកញោម អាចខុសសរណគមយើងចឹងសម្រាប់ឧបាសកឧបាសិកាអត់មានជឿរឿងឆុងអត់មានជឿរឿងខែឆ្នាំមិនត្រូវគ្នាអត់ទាំងអស់អនុសាសនាផ្សេងទេអាចជំនឿពុទ្ធសាសនាជំនឿខ្មែរយើងក៏មានដែរថ្ងៃខែឆ្នាំប៉ុន្តែលោកបានសម្រួលរួចអស់ហើយថាថ្ងៃណាយើងធ្វើល្អល្អហើយថ្ងៃណាធ្វើអាក្រក់អាក្រក់ហើយអ្នកជាប់គុកថ្ងៃហ្នឹងថ្ងៃល្អក៏វាមិនងាយបានចេញដែរបើមិននៅមានកម្មណាញោមណានិយាយពីរឿងបច្ចុប្បន្នសីមានឹកឃើញកណានៅពីក្មេ
ีมาได้ตัดเละตะกี้อัดสรองมาเวงได้กี่กัดดมทมอนั่งลุกเตอร์ทมองอัตมาในปีขมิ้นอัดเห็นล้างเตอร์ที่จักจักทางจังอัดเตอร์แล้วต่อทุ่มมันเห็นเตอร์คลายเตอร์แล้วเอาจึงเละตะกี้อัดเลื่อนมาเหม็นกี่กัดดมทมอสกอน
hay đại chẳng chôn cá chà chà là bà cá rương vì miền chùm nưa mỗi chùm nưa màu bị kháng cái đôi bị chồng ấy nó màu bị chân đấy dưỡng ở miền đây chùm nưa mỗi tiết màu bị chà chà còn bà cá bị bọn đá bay bầm phây chẳng ạ hay đại chẳng khmer ta về tư tới về lẹ về bà chà bị chỉ yên kê về nhẹ nhai phong ấy vì ai lôi vô đi vô nô chẳng còn bà cá tha tật tư tật lẹ khmer kia ọt sòng chân vinh đấy kì cắt thơ mò sạc ọt tăng ạ thma tăng mất phía ạ thma hiện tới các bạn đã ưu thế làm từ trăm khương phía rộng với nhau hiện tới đây hiện tới mới lên lại ta nè vừa tự chẳng ạ hãy môi tiết ạ thma tư ấy khát xoay riêng khát bây vệ tài khăn cao cho non thma nữ riêng ta dịch chiến đọc cho nam môn áo tầm miên bà cho xì ma anh chẳng kìm môn lục máu bì rồi tự bay rồi ong cục cả lại máu sốt môn chọc tê xin à chọc kì chắc chàng vô lục tự theo hồ linh mà tiếng vô bì bày ong, mà tiếng vô bốn pram ong tăng ạ thma nó có cái chặt ở tiếng kia đây và sọ cái mò chạm vô lục vô tới tiếng riêng riêng luôn mà tiếng bày bốn ong vô tới xăng vậy ạ thma nó thả ong hô vọt kê nên lục bày bốn rồi ong xăm ăn không tập hơi xăm ăn nạc miền cả lại nhau xăng xe bà tí bấm phót bà chia chôn cái vô lục cái xăng ấy tiếng ong hà linh bạn thấy bỏ kê nên kì miền sự thiên á cái vô lục cái tiếng ong hà linh đó là bên giúp lắng, ớt mình mà đưa sau khi đặt tay mà bàn nó thì con phải tục tức này tình này hay nè chỉ kiêng đi ấy đây thì con muốn chăn tật tay này tại mưa là con ở Hà Linh, nơi tình luôn sọt cô có mấy bình cổ tè bạn hả ta, ớ, bây giờ đây ta đó là bên bàn lúc tôi sang ngày tết khi tình mưa là con nó luôn coi bạch bụng như chăn à sọt tăng mai năng tật tay dưỡng chăm cô ấy kìa mẹn cô phong có mấy bình cổ tè nhé nhé khi tình mưa là con nó chẳng bàn chà chà gọt thà chân nằm á, đọc bì nâng á cầu nẹt lại bị trời chân nằm đằng hãy bởi chẳng à nà trời chân nằm còn tư à nì mình dây đọt nạ lưu rồi lên tình tiết đấy ná nè, kẻ đạo tình lý nhá ná nè, chôn à chân nằm nâng á, trời ta còn tư bởi chẳng à cầu nè bị trời chân nằm nâng vì nẹ này chăm tìa chăm cố, chăm cơ bây còn tư, tư cũng ngọt nè ớt nè chăm tìa ạc thà mát lọc chà chà gọt thà nẹ hộp chồng bư chà hè tức ạ thầm áp vô ta chông nè vì khu vệnh gặp ta đám vô ta chông tốt ạ cô lại ta đó là màu thông mà đang thẳng ngạc cô lập em chiếm ta sát ạ thầm áp lại bè khu vật có thà khu vật tùm kê ạ đôi vay lơ đàm tì ta vay lơ đàm cứ ngọt đàm khu vật chẳng ạ thầm áp bè bàn tùm bà mán có spi cho mò đây ạ ta vay lơ đàm mân ọt ta chẳng chàm mà đòi cửa vay lơ ngọt kìa bàn hờ là bạch ta chẳng anh bà khu vật đại ta ná nhớ vì mi bà con cho ông mà chắc bàn lược làng rương ra hồ hài hay môi tiết rùm lực lục thà ông chưa bà con đôi bàn nha còn mọi chết ta chưa miền thật thiê chúa nó nhóm ná hai men cả nà mấy phong xua đài và lấy cho lời rồi chúng bạch xua đây phong xua thà nẹ chôn bòn đài kì mình bàn bà càng chmua nâng bàn bòn đài rì ọt nẹ chôn bòn đài kì mình bàn chun phô nâng bàn bòn đài rì ọt hay nè chôn bòn đài kì ọt vô chmua thật xe nâng bàn bòn đài rì ọt bởi nhóm đăng hay bạch chạm cho lâu với nhóm ná tạm bất tới bởi dương trong tạp bàn chú mua hẳn nâng với ọt sâu trong bàn bón để chồng vô chú mua hầy chẳng dương trong vô chú mua đi vô bón vô bón nằm ông đây lô thà ao kích ở chú bác sân tư công ao chết phải chưa bà lập nhẹ tam kê chẳng bàn hạt mạnh là khơi nhau kích ở chú bác sân chẳng về miền rương nhóm miền rương phát đầy bà bốn nâng tì nè phát đầy nâng bóng bà bốn nâng sầy riêng cả hai khai tài chia phát đầy bà bốn nâng ô tô mà tích tìm rộng hai xe lạnh khá niên nà phát đầy nâng tờ rô xì sọc chân ngài nâng bà bốn nà xe lạnh nà đó là phê thật lọc màu bì rô xì vinh châu hàng môi trong tình y văn vô tư tia vô tư pra pra vô tư nhà bà bốn khởi thô nâng xa át nà rương nâng bà tê chân nhộm khởi thô nâng xa át nà kê đạ xo tha kết vi cha ra nà sân tư có mình toàn dư tê đài cầm a thua ấy tăng tọc không cầm a thua ấy tăng tọc hòl chốt sân kết sân của cha đàn à sân có mình dứt tiêu đại khánh kỳ ta xe xó đã nâng thâu nó còn mưa chăm tôi còn sẽ lãnh thâu nâng ná tình vô tập nhà bà phun đó là tôi xua thay kế vì thay bế còn ạch bàn tình có tập tiêu xa bà tập đo tiêu khơi nhà sắp bài trường nâng mục tiêu nâng bì cư mình sắp bài trường bọc mà cù phò đại chêu làng tôi nơi tiêu sắp tới khuyên kê đây nhưng đã khăn áo bí đã khó ai bỏ nên nâng tiết miền thuôi ai bỏ miền khăn áo miền cái tên là đây khó ai bỏ nên nâng tiết cái đau chêu được mong tuyên cử bật anh cạp ơi anh cạp ơi cạp cạp ngốc mong anh mình nâu vô bỏ màu đây tiết
Tiếng cơ bắt mát đang thật cắt á. Dìa cơ bắt riêng cắt với mức khơi nhà bia nô kỳ thà. Ở cực sân, bà chà rà nà sân tôi có với mình toàn dư tê đai. Mức khơi nhà bia nâng ở bờ chân có mà cắt bà chà rà nà sân. Bà bồn nên nó xua xung ngó. Hê à mách mau bị thư ca mau bị ấy xếp tới tiếng cơ bắt tiếng bà thay bóng thư ấy nâng. Xua nòm thức bàn xua trạp bà bồn. Hay nâng xua bồn cho nà ấy bàn xa bài chương bình ám áo đàn nâng. Hay bàn khao ai bình ám áo đàn lưu kre nâng bọt nà khẳng giăng á. Bạn bà phân thật nhóm sẽ lạnh vào đây nè. Tôi hôm nay vào đây mình nơi tôi kia khỏi đời. Thì nhóm đã sẽ bài trường này đang bây ơi kia xâm lăng mà thật bóng ánh ở tên ai cho nhóm mình nơi nâng. Khi ớt ai thứ ba phân nhóm kia vô ra bóng ánh này nâng rò ngay mình sẽ bài trường ngay nâng mục. Thôi thì nhóm đã có ai nơi lưu kre nơi lưu ấy ní. Khi nhóm chặt tục thật bóng ánh nơi chúng tôi nhóm là hốt rò ngay nâng á. Nhóm bật mình lấy kì chặt tục bóng ánh mình nơi vào đó chặt tục thật bóng ánh nơi chúng tôi nhóm là hốt. Chẳng nhóm thật lạnh ở đây của rốt đó là phần năng á. Bọn anh nơi mà toàn đăng tiết á. Anh nói tôi lẹ cái bạch xe phía phụng mong ô. Còn ta anh kết toán của mấy đạch khó mà. Tôi lẹ cái bạch năng vâng tờ bình mong ạ thâu. Nó thay vào mang của tình nè. Tình thâu nó mà tục hòn côi mê. Chẳng bàn lúc cụ. Anh nụ thai tha mình chẳng thà nhu miết kết ở chỗ bà tư. Còn chè ta chư. Bạch bạch kỳ thà anh chè chư kỳ thà anh cho chư dương mà giáng. Dương chê bút ta bò ra sát thông. Còn mọi việc đạch trái xa ra nạ cùng dương nè nhóm ná. Miền rương ra quen chẳng ai phần lực làng một phần này đâm bây thả thả lành xâm đành chùm ở nụ thái bàn xâm ra phòng đại á lấy xu và to phụ tiệt. Bởi cung chị ông mà chà nhôm nhiên bút thở bó đã sát đại gót bàn mà thư bón bà cho xì mà nâng ca co sáng bè vỉ hì ta bàn bón bàn à nì xong giang nà khla nẹ co sáng bè vỉ hì. Rưu con nè đàn co sang ti sẽ nạ nực nông vọt chi bà giao đàm bây bột đà sá sá nà ta bàn bôn bàn à nì xong giang nà. Hay là bó đàn cót vư nâng vì mên bà giao giang nà khlá. Mên át tình nơi giang nà khlá xâm ra bà bột đà sá sá nà xông mà rất tình yên ni môn đọc sài. Thần tê mà hạ thê rạc bọc vết trở hạ thái đà xâm ra. Sa thủ vô vọng lục nè sọc bà bọc tình lái. Ngày lên ní ban xong lùa mốc bằng to tiệt hời. Tẹp tớ đứa. À để xong rồi bóc. Vì thị bọn tự cho xe má nấm. Xe đa xa nắc đại phư. Xong rắc. Phục quốc tự sắc xa nà. Đôi chìa trẻ vỉ hì. Đôi chìa xa la chăn. Đôi chìa đồ bòm bọt. Đôi chìa cốt. Chìa đàm. Nước nông của Phật tử sạc nà ni Tử sạc mà sạc Phật chìa mệt chá Tổ ông trông trá Sầm rắc của quân để sạc bông Thơ rồi bọc bông nấm Tử tay tầm miên chìa hô hai tầm lực đọc lực đầu Tử đất bông nấm phải chết Tử đương an để xong tầm ông nấm Mà trong phải chết tử đương quân đồng lây Để trầm hà thái ban xuống ca bỏ sáng trở hiếp rứa xe nà xe nạc nông sạc xe nà. Nước nông của Phật tử sạc xe nà của ông chả rơn lượt lại mỏng phì nẹ ao ti xong nạc ả sầy. Chia bị xếp cứ một cơ để ao ti xong nạc nàng ti ả sầy mô thạ ao rồi bóc rục gia. Nó của Phật lục tặng chân ấy nhớ mà áo tí xong nạ ả sáy chúc hạ áo được bác rụp dạ chắc là lời dừng ghiên viên bệnh vỉ hiên sân bệnh vỉ hiên ní bà vỉ dây tứ xa máy bệnh lục áo chúc hạ chìa rố của bao sọc ứ hạ thảo bao sọc hạ kìa bà dừng vỉ dây bị bông vinh vỉ thi vinh cư. Đôi mà hạ thai bởi chuyện chứ không thật. Vì ớt thông thế. Rốt chìa rốt và bó sớt và bó sọng là có đọc. Đó. Thế cả con sáng nó chỉ cung sẵn bạc mùi. Sẵn hẹp và kên sọng. Lục phơ căng. Đôi chìa cả thân là căng. Đôi chìa sọng là căng ếp xinh xinh để tẹp tôm con sát sàn. Thế bó ớt miên cái này nữa. Có bị bá. Rõ tiên chúm rõ. Xem rắp vơ căm xinh xinh nông sát sát đấy. Cần lấy những ai đặt cho biết của sống mà thấy mùi của ông làm thật. Thế đấy như đó. Như đó.
Vẫn tay bởi dân trong phương hợp được liên chuyện với nhau. Và bán chứa ra từ tiên. Và phố phong phong bây xung lăng tay phép và hiếu mùi. Lời hết nhau. Từ lúc đó ngày đến trong vật, trong mặt vật cứ ở vết để kết ra xung khăn nhưng kết cứ bởi hiếu. Ủa? Kết ra bởi hiếu cái này nhá, cái này bàn con sẽ đoán á. Mình mẹ ớt bàn con tê vỡ bàn. Ủa xong thơ cặp cục giang là nâng. Bạn đã bê khóa. Xong hãy lúc ớt bàn thật công tê. Bàn thật triết tê. Dùng vô là thamai như vậy. Bàn thật triết tê. Triết là nâng. Chứ dừng mơ sẽ đa sẽ đạt sẽ nhập quốc cái lấy ngã đây sẵn khăn. Để pra chẳng giúp tầm thế này. Đó. Hay cái lấy ngã đây thì phơ ở to chỉ vứt xa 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 dừng. Lo tiền. Dừng mơ sẵn. Chứ là lấy ra bởi hiếm ai hay. Học rập mơ là lãng ai hay. Tầm tái. Cái lấy ngã đây cua sẵn khăn không xa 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 nhưng ta to tiền. Ba chi cùng nít được ba lật má của sang sông ti và lại của sông cung là ba chả hãy sang sông sờ là và lấy sầm rạp riêng được lòng quạt anh em nhé bàn tèm an này sông hãy bàn tèm không thiên và sông hãy to chỉ vật sạc na từ tiền lời ấy nhau nhận đâu. Hãy lời này cửa và bạc trên kế cửa ở miền lộ. Hãy lời này nhớ. Ấm. Vật này miền mạng Ấm. Cái nào cũng vậy Ấm. Vật khoan mê tì chút ở bạc ngay sáng ngay rõ tài lốt mà thơ sự kiến vật ở bàn tiệt. Mẹ nó nhìn nhớ rõ lốt thơ sự kiến ở bàn này. Lực đến bố buôn Ấm. Ai dục pin đắp bay đắp ra thực hiện sắc bát hồ thực hiện ở bản. Thầy ơi lưng đến thôi thực hiện ở cả. Mẹn vọt mười lúc còn là ai cha cái tê số ở thầm ai cho bọn ông thực hiện ai cha một buông tất. Đã bật phải ấp ra. Cái đá. Tôi chọn buông nó bởi dây bọn ông buông. Đã thầm ai đang học bởi dây đấy. Bởi dây bởi dây mẹ này thì con đánh đá bằng tàu. Nè, con là chàng ăn được rồi nhỉ. Anh nhóm mơ, mẹ đã buôn ám ai thưa thì khiến cho mấy cả lời nè. Thấy là họ bị vọt kê vọt ai vọt khoan bằng trái xong. Thì con trẻ được con sọc của con thả ký tăng ạ. Mà trái xong khám bằng ám thưa thì khiến cho buôn. Rồi ăn mẹ nè mà tặng. Ăn mẹ nè mà tặng. Thế thì khí lương lan ta mà xin ăn. Sợ. Bọn đi xong thầy cho sự mã hai tàu đã ta ngày dẫn. Tiền mà hết. Mà này là ông thì khí chứ. Đó mà này mà ta vậy đó. Nâu là hồn. Nâu là hồn. Của cửu. Cửu này xong khăn là lời đi xin ăn xin ăn. Học chuyện bành hai cháu tới hướng sáng xong nhôm. Nhôm sáng xong của hiếp đi còn đến tịch mơ nó lan đấy. Có ông ăn mớ. Sáng sắp chiếc mơn. Hướng ọt chỉ bánh hai cháu để hướng ca co sang. Còn ở chân đây hướng ca co sang. Tái co sang. Rồi bọc. Đại chia rồi bọc để mình làm lấy. Co sang không thêm và xong nó là nó sẵn khăn. Mẹ nế nhớ. Nó sẵn khăn. Ấy. Bà miên lốt. Rẹ xa bà hìa đang bà. Tái bà ọt lốt. Bà hìa bà năng là đâu. Còn là bạc thì chọc bạc bạch đó thì. Học sang sắp mơn chiêng ở đây. Còn là. Còn là bình ách đặc tinh bình. Mẹ này hãy nhận nhớ. Nó nhìn mẹn nhìn mẹn tên. Hãy râu mà bác sơ tha kia đi bờ. Bởi vô lọ thơ tâm này là mẹ là môn tới sống rung tới của bạn này. Bạch đó là o tên của bạn này. Không là sự phía thơ lo thì ta hiện không có nhận nhau mau trơn. Cột nộp nấu thơ ở miền của xong con nấu miền sẽ là của lấy miền sẽ là riêng. Thơ mấy vọt năng mối ở miền sẽ là riêng mọc.
hay là chân tất cả mình đẹp to ạ khoan sự khí chứ mà mốt mát và ban đó là cho ban sự khí nè ạ khoan sự khí chứ tất cả mình chân tế ngay mốc ở trá mình đều mà buông với nhai của ạ mình đầu tê nếu khai chi chi nó sọc chi chi cho nó bắt lại sự giá ạ mình lộ thôi sự khí nhai nó nhận nhau nắm thở kết cô ở năng ạ kết cô ở bên tên tinh cầm lọc tinh cầm lăng lên phong đôi chung là na đôi mà hai thai ấy con đi đá con nơi của lòng đá men ta nên của con nào mẹ mẹ của con hai mà con nào chứ chạy đoàn cái thời ca sắp mình tới là ông của ông ma đang tiến tức cực mà chết rồi nơi tôi là nước em mà bốn ra tôi đâu đã nhớ đập bay đại ta tên ba tam phơn ô hà chán xa đạn nó khá là tụng bộ đại chán xa đạn nó tụng nông con năng nó lông con năng nếu mà tôi bệ nó đó nó không môi nam nữa mà chứ bằng lông bộ mình cũng được sừng cung kê sợ bái kê mình màu chân là lơ xe na xe nát cung sợ bát xe na xe nát to sang xe na xe nát là bàn chìa bởi dầu nông sạc xe nà lửa ấy nhớ hay cái lấy na các bạn bán ở phía các bạn con này cột các bạn con này lấy na các bạn con này ở đất phơi tới bàn chìa bởi dọc to là một thấy bàn bấm ai xảy ra sở nát xin mô tha ấy bật hộ cổ độc dàng để ấy nhìn nhớ hãy đưa chúng ta bởi chìa hàng đơn đơn hà thai xu hàng bùn nói trong bàn bình nhá bạch vô sự thơ là anh đau xảy má đấy học bật thông và xong riêng sâu tới hãy lúc trên đăng tư tụi bây lúc trên đăng hay lúc tấn na lúc sắp có nẹ năng chỉ cô không ai đấy chết còn đâu thì chưa thưa cao ở khu mai dương tự đáy đấy mẹ nét nhau hay bà nơi dương lộn xong tôi bây còn đâu ngọt ngang tiết còn đâu là lộn lắm chết về sao thì dương mà anh chui lộn vào trong thoát này thấy cái rung khía tầm đấy bao trùm nét tầm ở lộn tức bà vầm sân mê là lửa ngôn chứ ra nha nhôm nét nẹ chết chứ ra mà sử dụng dây thế này là lửa ngôn chứ ra dương dây thế này xuống ám cắp ám chắc ám quay khoa ca kích khoa ca bị cha đàn nàng thế nè chân sơn nam sơn nát phương hải dương về khoai sắc sơn nam bàn bao nay rồi phải hiểu cái đó để cái đó khoai sắc sơn nát để bàn bao nay hải bậc ban an thì xong tiền giúp tiền ngày tiền đó có xa cái này nát đâu tiền giúp tiền ngày nè phật lộ phật ban riêng tiền giúp tiền ngày phật ban thế nè lâu nó là này xong tận giúp tận ngay mong của man của chim mong của man của tơ về đấy nhớ đó sẽ là riêng bàn phong bọc dương tận giúp tận ngay đấy đấy đi sơn na sơn nát trở lại bán về sơn na sầm quất của ông trà khá nét để ơi sơn na sơn nát mô thả ơi và thổ cực già cứ vớt sơn na tận bọc cực già giờ đấy nghe không giờ đấy ai đi xong bọc bọc lần mỏ ai đi xong bọc bọc miền trăm già tiên môi nhiệt từ xăm từ tia sẽ bổ nhiệt nhẹ đâu sẽ bổ nhiệt đấy à nó xăm bồn chẳng được ngày nó sẽ nhiệt đấy nhiệt đó này đấy nhẹ đâu bổ nhiệt đấy tim pi à rốt khe xăm từ tia ăn men rô bồn bị chết ăn men rô chẳng rô chư chỉ ke chư chỉ công chư ấy nó tim môi không từ xăm từ tia sẽ bổ trọc nhá men trọc men sẩm bát ai ti phèm xây là xăm bật tía chuông nè ná rẽ xăm bơ lò lò chuông nè hồ tổng tư ở ná nè bông chìa mì xếp bàn chơi mập bật cho xử mà ni ná nhìn nhau ná xong nạc nằm đôi tần đi rùa cái lô bê ngài bật to tật tía lần lúc bạc khả chẳng ná xôn trầm hà thái bóng nịt mồm chì rì ồ bật ná chỉ rùa rùi sẵn sạp thế xa của nâng ác dơ kia ca sạc xa xâm rạp nhôm nhiệt bụt thập bó ra sạp chế thật là hời chỉ vì xét châm nốt khăn phẩm phót đôi lược làng ấy bởi chạy thả dưỡng nó nhôm cua tay co sàn thôn thiên mà nụ còn mọi thôn thiên đờ xong phải rẽ tờ vật thấu tờ to tờ mốc miền vọt miền ấy thông thông bàn rô tờ lục mà ông không miền ai miền mà ông phi ông ắt ban từ riêng từ sâu ấy chẳng sát na mình riêng chìm ran thì rồi miền tây vua miền tây phần nóng phần ắt miền bờ sóng
đôi lúc thanh chẳng là rừng bởi hìa nâng ta ọt mên bởi xong xa mát mục tờ priếp chú đạc trẻ hai hay rừng ní vừa bật mên nằm rong mình trầm tờ priếp với thèm tầng chạp tiền ở priếp ní bần ná mình đang đầy na thế ai ta khơi thua thầm mấy màu phẹt anh nâng ta mên bởi lọc chỗ ta bị chỗ bán nhu khôn chạy với bình hình chỉ vì xếp bị đàn khăn lờ nâng khi nhóm gần át lọc chú bật toàn mà lo hai nhôm như đây cái lạnh khá cứ ớt bàn cho chất tục đã nâng bật xong riêng lúc mà xong nơi xin hạ riêng sâu của mình ai lúc mà riêng mình ai bác thả la bà lây thả la ấy là hốt đoàn miền này chả khá lạc quạt miền tất thể khó và tha ô bật thông ai lúc riêng ấy riêng cho ta chụm này luôn ai nhúc nên bàn mà chui sát này chụm này luôn ai à đàm bày chui sát này bán mình thời luôn ai trẻ sân đôi bật bột chân cái hai thà áp tất cả đại giá và bật đam bay khôn san hội máu ban nhiệt tất cả đại giá và bật đam bay nhiệt trong khói ban và bật đam bay mình nu tu tơ hai thần lô cả tất cả đại giá luôn á lô cả tất cả đại giá chẳng con khmer na để chui chết chui sát na bán toàn là con nâng miền đam tôn khôn anh san cứ khai tơ chia sơ so trung bật tê chết chùm hồ rừng khôn anh san miền chùm nè chết đăng chẳng dừng ao kia liên sâu nâng con kết tha ô bật thâm ao lục liên sâu do chùm nè khôn anh nâng khóc cứ riêng ở miền chấm nét luôn anh nông hỏi bàn cho chấm nét nông mà chui chết chui sát na hai con khăm ai đôi khi nghe mọi con khăm ai là ngông nè từng đằng ngay bắt to sát na dương đôi dương chắc con trai nè sao mày có nó nhóm chắc đôn ta dương sao mày có sập ở hai nơi dương nè to màu chân dương tới cái bắt đầu thôn thiên cho non khói ở to bị dương tới đài chân cua do chất tục đặt bắt đầu đặt lắm riêng pa nhà ha do chất tục đặt riêng bắt xong cả sập xa cả riêng sâu cả sạn nơi đôi nâng bên nhảy rồi ngày ní nó nhôm mà vót đi vót bắt tôm chân buồn rồi chất sập buồn rồi bẹt sập ong không mà chăn năm hay đi sát pram bắt môi rồi nè sờ rót tư tăng bắt xong tăng cốt sát chiên mà vót nè không mà chăn năm hái bắt vô nè chiên mà vót nâng từ chua kẹt sạn đấy xua ta on lôi bao màn nhưng mà cái này chẳng chui đó thành công chết chui đó phải chia chun nẹt cây nẹt cò chơi na hãy mình trầm đập bàn sân nơi thứ cho ai chừng hàn văn chôn bàn sol bị lục sol bị ai mau bàn hộp cho riêng miền chừng này che đằng làng thưa càng yêu thum mà còn nói sẽ là chân phải vọt mà bị vọt thì mà bị lục mà bị sát na mà bị riêng sâu thế chẳng là on na phải giáo đó thành công phong đó chiết phong đó khuôn anh phong hãy đó sát na phong ai đó khuôn dưỡng dưỡng bàn ở tư cửa sol phật còn đi bàn đó miền ta bày đà phong đài ná chân an đi xong nẹ co sang phở hía chia chạp cho dự ti dân na dân na đại bàn bôn từng giúp bàn bôn từng thang ngay kê pra dụp bà lúc dân bàn bôn dụp bà lúc kê pra thang ngay bàn bôn thang ngay cảm nâng vị chạp chai nhỏ nhôm bàn cạp nông sốc và tệ phục đó là nhôm cho mọc cạp chìm nông vinh nâng bàn trọp xâm bát đôi bia còn là thai nhôm á đại bàn cạp mọc nông tờ cô sẽ thấy bi tờ cô trọp xâm bát chai mình ốc có á sáy mọc bì ca co sang tờ hiếp bia tây tạ chiệt màu đai hãy bàn ốp bật thông thăm bếp thưa thăm bà kênh bà xong bàn chức luôn ách cạp vì xâm mạch bè miên bà chôn mà rồi học sập chân năm hay ớt chư ấy nhô mà rồi học sập chân năm hay ớt chư tiên màu bì ếch lọ bà kênh thăm đó bà xong đó nẹ miên sẵn chẳng vẹn bụng đam giang na việc bàn giang nâng chẳng xông bây à na thạ bân là cạ sẽ thay vì xa kha riêng cho cả hạ sẽ thay miên là cạ sẽ thay chút là cạ sẽ thay đã sẽ thay nẹ miên thung vì xâm mạch bè xúc tầm miên bà vọt co sang sẽ nà sẽ nà bì đà mơ tầng ốc cốt co sang sẽ la co sang bè vừa hìa xúc tầm miên bà vọt mơ tầng ốc phần là dương mạnh bàn lưu cái rương tầng lưu dương mau bệnh xâm đai nhờ bàn chọp sọp cổ bê khó tầng lưu lang hai thọt bà nét chỉ cách môi đang bay ở nhóm ban trên ô rì rì chỉ môi đang bon đại nhóm thưa tới an thì song sena sena nó mà nhóm ban cá chim mồi ban cá chim tê đá pin cá chim mồi miền đây miền tây miền tây thung miền tận lông khuôn mình cro mình lộc bạc mình tạp dạ mình về tận đây bon tam chui thè sa cà phê sọc sờ bay ban ở xích đây sọc đôi lộc thà sọc khâu bon nhà sang ở chỉ giàu chẳng nên na co sang bon chỉ hẹn nó mới ban sọc và bột sâm đai thà dương sập tới ớt miền vô ai tới chim muỗi thì sát tận ớt mốc tận đằng sập ớt miền vô ai tới sọc trộm sâm bát cả phung cả miền ban cả ớt ban vô tới đây mình trầm tới và bột tê sâm bay anh stand cái đây nè praj bậc cao ở
nè rung bằng môn nơi lệ ea nâng cái đây hay chùm này tiêu chọc nè bà ca đã iPhone nó nhôm ta rô là ngay nâng có đôi có con bàn ao dự bò chăng đây càn mà chìm ở nô rô từ tù tiên miên bàn hói co sang vật thông ở vây chia ảnh nụ xa vô đi xâm rạp chì vật xâm rạp mà nụ xì chiên phong khía tớp chì vật dương miền này bởi dương mình thưa ấy sao có công ta xlạp chào tờ tờ tê đôi ta khía tớ này nhôm ná ta mà rô chân ăn tiếp dương xlạp chào lo hói nên là ca dương xe co xe tay dương tơ mà chạm xe nhó hói hay bởi dương mình thưa ấy sao có công ta nâng xlạp nè thưa bông có bên mình đá là cron nè rì tham chì kê có việc miền miền lê kê bà màn đai hay miền là kì sọ kê nhây đàng bình thong và đôi chân này hai bông có sao đầy nhôm bàn thưa nông tin ấy cứ mình ai tâm đai nhảy ọ bàn tiếp tục và ông cron khảo tiên tử chó lên làng thả lại tâm đai bà nè xong mà tư chai chai sai của sao phó bông bà kín đó là tây tạ bà chạy đề ca vọt group chùm non thằng ngó chì bì xe vọt nê tây tạ chà cà nạng ca mạc ca group chùm non thằng ngó hà tây tạ bà bà ca rây chôn để mình cun bằng nạch chì môi đừng vọt à ràng thằng ngó khá nê hai nhôm nhiệt phút thập bò đã sát bông tên bà xong để ban cho ruông khôn ông ca mạc vị thi nê xong bà cun chì ông mà chà bà nụ cun sọc bà bông trách bà mần trái xong sọc bà mần trái xong group mà chà than bà cun mà chà group bà ông bà chà đề ca vọt nâng ban cho ruông khôn ông ca mạc vị thi nê xong bà tê bà thè xa ca bia bà cun mà chà nâng sọc nông thô rô hốt cầm ai miên chừng ngư chư nơi vậy lại anh nơi là hốt chặt bật chặt bền chỉ biết xét quân mà chặt chặt ắt cả nương ấy đi có so mai nơi là hốt chặt bật chặt bền chăn chê là bột chăn bột là bẹt mau chăn tầm đây thôi mình trai nơi là xa và bột là xa xa có mau sắc ban rò rò chiên anh là so mai nhôm nhiệt bột là bột là xa tầng o miền miền đa bay đa đôn ta mà con chặt chè sau hiệp thì y bê cơ con sau anh ăn âm sâm mọi môn mọi cơ mà rồi chọn một con chua một con tầm ruột ta tôi chỉ tuột ta lấy gì liền để bạn bài chạy than từ lúc hàng một hai nó có so một từ phong bon này ban đo miệt ta bay đa đôn ta dương riêng riêng luôn từ ngọc khnhi sâm tê phật đa an mô tân niệm bon phong tê phật đa chui thẻ sa ca pê nhôm phong tê phật đa nom tâm năng tự pháp đo nhiệt bon dương phong đai sông nhôm nhiệt từ ngọc khnhi đại ban mà châu chạp mẹ phật nông cam vị thi bon tăng bon trai bon bền đền niệm công sơ tơ chụp bay mô khâm nẹt đanh nẹt tâm nè bà cung nè lom nè cột nè thọt rụp nè thọt video nè băng micro nè băng thông ba hạt giác cơ trâm cơ trẻ nhẹ cơ trẻ nông trông đây tên dây tên tà chạc nạ cam ca nè chui tọc chui tay chui chắc chui xanh chui ly chui xanh lực tục lực đạn nực nông cam vị thi bôn nè liêng chan chân năng phan bên chật bà lai phai chơi nè tâm nè slo nè slo bong bà học bà lì chê tên chạc tên khám hình chia bà dìa bà chạc khoa khoai nông cam vị thi bôn nè khá lạc miên viên chùm ní thơ lọc tư chi chùm nôn chùm nôn chùm ngay nè miên mô tô thơ lọc lòng vi ta xa va xui xì kì kà mri tô dạ ta lệch xì viên chùm ní chạc đạ mà sân chạc mà sốt đặc dây đặc ta đặc à cha mô nông cam vị thi bôn chui đặc bà xong chui tinh ni tinh nô riêng cho nông cam vị thi bôn tầng nè à nam mai sau này sọc tầng đạp thân hộp à nhà thô đen đầy mình trầy lục nè càn ruông càn tư cục nè tầng ốc ở sông ở ban sọc ở ban chùm ra ban chùm này bôn tầng ốc nè nè cho chạp mẹ phò hơi tầng kẹt bạc hơi cái đấy nè cho chạp mẹ phò hơi nè nông tinh ni chui rồi hốt đo chọc cái đấy cơ sông phật nà bây giờ nà phô nà sông ở ban xâm rách chi bì xe cầm ai miên chùm ngư cầm ai chưa biên lai ở dụ vên sọc ở phim lò miên bình nhạc lưu thà rùi chạ tục nhôm nhiệt miên bầm nông con phong sắc xiêng biên điên khăn ông chất cực giang na đà lạt mà ở bàn tầm thế nó xong mai sẽ cái đây bật na ấy tôi điên khôn nó bàn xâm rạch đô cô bầm nông ca thà thà lạnh xâm đai chìa nụ thai mà hà thai xong đọc tầm nành tập bần này ai chọc ê vàng.